Nōna te wāhanga Pei Te Hurinui i kapo atu i ngā whakataetae manu kōrero i tērā tau, ā, kua hoki mai a Raniera Blake ki roto i a Marae me tōna reo rōreka. Tū ana i te Ruatoki o te tai o Ruamano, whakarongo kau ana ki te hau me ngā reo o ngā mōrehu tīpuna e whakaaro nei. Kua ora te iwi kia tīmata ia i runga i te reo tuatahi, te reo o ngā tīpuna, hei kawe i te rau o te patu o te mana motuhake o Tūhoe ki te tuku i te mānuka. Ki te ringa hoatu kōrero te kāwanatanga ai e. I haere whenua atu Me whakahoki, me whakahoki whenua mai Ki ahau e tū atu, ki ahau e tū atu nei e E kore e warewarehia te manutanga mai o te puhi o Mātaatua. Auē ōku tīpuna he. Tū ana i te Ruatoki o te tai o Ruamano, whakarongo kau ana ki te hau. Me ngā reo o ngā mōrehu tīpuna e whakaaro nei. Kua ora te iwi e. Rāniere, he waiata tērā mō tō hau kāinga tonu, a Ruātoki, Ngāi Tūhoe. He aha te take i waiata i tēnei rangi? Ā, ko te, ko te take i waiata e taua waiata i te mea e whakaatu ana i te ataahua o Ruātoki me ngā tangata o taua wāhi, ā, me ngā āhuatanga o, o Ruātoki. Āe. Mm. Nā, e mōhio ana au i reira tonu koe i, i te wā i tomo, i urutomokia ngā pirihimana, ā, ki te rohe tonu. Ā, he aha ngā, ngā whakaaro e maumahara ana e koe? Ā, Ā, i tino mataku te katoa o ngā tamariki i runga i te pahi, ā, i tino ohorere anō hoki, i te mea, ā, kāore rātou i te tino mōhio he aha te take i hara mai ngā pirihimana, engari, āe, koirā ngā momo, ā, ngā momo piropiro i roto i a mātou, āe, te tino mataku, te tino ohorere anō hoki. Hoki mai ana ki te kaupapa o te rangi nei, arā, ko te reo Māori tonu. He aha te wāriu ki a koe mō te reo Māori? Ko te wāriu ki au, he tino, tino nui, he tino, i te mea i tipu ake au i roto i te reo Māori, ā, i roto anō i te ao Māori, ā, nō reira ko te, ko te reo, ko te reo te mea tuatahi ki a au, ā, i te mea, ā, i kōrero Māori au i te wā i pēpi, ā, tae rawa atu ki tēnei wā. Āe. Mm. Nā, ka mutu, ā, he aha ō oati, ō wawata, ā, mō te reo Māori, ā, mō ngā rā e heke mai nei? Ā, kia kaha ū tonu ki te reo Māori, ā, kia kaha pī ai ki ngā mahi o te reo Māori, ā, me te ihu oneone anō hoki ki roto i ngā āhuatanga o te reo Māori kia ora ai tō tātou reo. Mm, Raniere, tēnā koe. Kia ora.